güzel tesadüf. Babanız nasıl? İyice. Birkaç güne kadar çalışmaya başlar sanıyorum. Tekrar ziyareti düşündüm ama rahatsız etmekten çekindim. Memnun olurduk. Ayrıca sizinle görüşmeyi de çok arzu ediyordum. Babanızla ilgili, biraz da işimizle. Ne kadar iyisiniz. Yarın burada bekleyeceğim sizi. Saat 2'de. Saat 2'de mi? Bekletmedin mi? Çok güzel. Evvelce de gelir miydiniz? Sık sık. Saatlerce tabiatın güzelliklerini seyrederdim buradan. Ama artık etrafımdaki güzellikleri seyretmek imkansız benim için. O kadar güzelsin ki, uzun uzun güneşe bakıp gözleri kamaşan yaramaz çocuklara benzetiyorum kendimi. Benim de gözlerim kamaşıyor karşında, sana yalan söyleyecek kadar. Çok güzel konuşuyorsunuz. Hiçbir şey anlamıyorum. Baban hakkında görüşeceğim diyerek yalan söyledim. Maksadım seninle görüşmek, seni görmek. Çevrem sizden bir hayli farklı Turgut Bey. Sizin gibi bir insanla arkadaşlık etmemi hoş karşılamazlar. Geçici değil sana olan ilgim. Bu beraberliğin bir ömür boyu sürmesini istiyorum ben. Beni anlıyorsun. Bana inanıyorsun değil mi? Cevap vermedin. İnanıyorum. Bence her çevreye uyabilen çok kabiliyetli bir öğrencisin sen. Siz de iyi bir öğretmen. Çok mutluyum Fatma. İçine gömülü kalmış olan güzellikleri meydana çıkardığım için çok sevinçliyim. Sen kibar salonların paylaşamayacağı bir hanımefendi olmak için yaratılmışsın. Sana layık olan bu hayatı tanıtmak için öyle sabırsızlanıyorum ki. Sizi utandıracağımdan korkmuyor musun? Hiçbir zaman. Daima iftihar edeceğim seninle. Belki ileride eşim olacaksın. Eğlenmesini bilmek ne güzel. Çok yaşamanın sırrı da bu zaten. Dans edelim mi yavrum? Geç oldu artık. Eve dönmem lazım. Babam evde, geç kalmamalıyım. Yarın akşam için söz vermezsen bırakmam seni. İmkansız bu. Şimdiye kadar gece hiç sokağa çıkmadım. Babama ne diyebilirim? Her şeye rağmen ısrar ediyorum. Çünkü bugüne kadar yapılan en güzel defile bu. Bütün mankenler özel hazırlandı.
Ne güzel. Evet. Mankenlerin seni görmelerini çok arzu ediyorum. Kıskanmaları için tabii. Günlerdir sabahlara karşı, günlerdir geç geliyorsun eve. Hiç kimseye anlatamıyorum derdimi. Acı içindeyim, gözyaşlarım akmaz oldu artık. Bittim ben, tükendim. Yatmaya? Hayır Handa. Acılarımı unutmaya, sızmaya gidiyorum. Ne dersin Nur? Mankenleri kıskandırabilir miyim? Şaşırtıyorsun beni Fatma, korkutuyorsun. Ah, anlatamam. Sanki rüyada yaşıyor gibiyim Nur. Lüks otomobiller, çaylar, defileler. Yeter artık, çok içtim. Neredeyse sabah olacak. İçmeden unutamıyorum acılarımı. İçmeden yaşayamıyorum. Tek sen varsın acılarımı yaşayan. Sen varsın gözyaşlarıma ortak olan. Böyle konuşma seni. Çok iyiliğini gördüm seni. Çok kardeşliğini gördüm. Belki de yaşamazdım. Sefalet içinde ölürdüm sen olmasaydın. Sonunu düşünmeyen her sanatçı gibi. Alkış ve şöhret sonunda kendisini bilmeyenlerin eceli oluyor. Şöhretin kıymetini bilenler de yaşamıyor bazen. Çok geceler karanlık sokaklarda, yıllar evvel terk ettiğim mahallelerde yaşıyorum yalnızlığım. Neden geceleri? Bizim gibilerin acısını ancak gecenin karanlığı gizleyebilir. Şimdi de oralara gidiyorum. Yavrumun yaşadığı yerlere, onun kokusunu duymaya, onu yaşamaya gidiyorum.